Tekɛ riet da̱ŋ rɛw te ca kɔc lar, ɛ di̱r kɔn da̱ŋ rɛw te di̱r. Diet kɛl ɛ gat ruac ni gɔk kui̱ ruac. Diet kɛl tekɛ USA. Kɛn gat kui̱ ruac kua̱r liŋ ni rɛy video ni kɛ. Kɛ ŋäni yɛ te päth rɛw kɛ päth diɔ̱ɔ̱n te mɛ liɛŋ jɛ ruac mɔnä. Diet in dɔ̱ŋ te USA cɛ yɔr nä kä diet mɔ la yɔr nä ŋä kɛ bɛ ŋä thiec kɛ bɛ rɔ la thiec ni question bɛ la go̱o̱n ɔ bä luɔc ci thuɔɔ bi ruacda bi thuɔɔ. Ɛnɛ la mä ca thuɔɔ bɛ satisfied bä bɛ jiɛ tɔ gua̱thkiɛn. Ba telephone ni kɛ gak nä 2 minutes ca kɛ la tim kɛ ruac. Kä ti nɛ ruacnikiɛn. Gat kui̱ ruac cɛ wen nɛ ka dämaar, ka dämaar mä cia duni ba yɛ thuk kɔ. Cɛ wee mä cia duni mɔ wäär ni jɛn kɔat ri kɔmɔ cɛ wee ba yɛ thuk kɔ. Jɛn mɛ lutdɛ kä ruacdɛ. Jɛn kuɛl wen nɛ ɛ kɔn ɛ dufa dä. Ɛnɛ cɛ wee ma yɛn ŋa̱c ɛ thuɔɔ. Min kuɛl lur ni ɣöö nɛ yɛn ŋa̱c ɛ thuɔɔ. Kä yɛn ɛn future ɛn duundun. Ɛn tëë wä na thi̱n ɔ kɛ ɛn la̱r kɛ mɔ ɛn duundun. Kuɛl wen nɛ yɛn cia dee guɔ̱r kɔ mi tëëkɛ diet mi ci thia̱a̱c mi ci wi̱cɛ thia̱a̱c mi go̱o̱rä rɔ mi camɛ. Kuɛl wee cia dee guɔ̱r. Cɛ wee nɛ kɔn guanikun in te di ma go̱o̱r raan ni min cam ni min bɛ cam. Ɛnɛ cɛ wee kä yɛn gaat kɔ. Ma ɛn jɛn wee nɛ ɛn tëë in ruɔ̱ni ɛn duundun. Ɛnɛ kulɛ la dufa dä. Cɛ wee ɛn jɛn wee den lä de bum ɛn kuɛ lat jɛ nɔ. Ɛn nuɛr wee ni kɔn kua kɔn lɛ kɔa dir kɔn bi raan nuɛr wee kɔa bɛ te shabab te ba wä support. Ɛnɛ kɛn ku support jɛ ci wee ɛn lärɛ ɛŋäc jɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn lär mɔ ɛ ɣöö bɛ mi̱th thi̱n kä ji̱ ram ɛ nyɔk jɛ support ɛn lär mɔ ɛ ɣöö bi mi̱th. Ɛnɛ kä ɛn lär ɛ jɛ mɔ däk ɛn ɛ future du. Ku jɛn thilɛ future mä tëë jɛ nyɔ. Future dɛ ɛn jɛn ɛ tɛth thi̱n ɛ. Ɛn jɛn ɛ kuël wee I'm enjoying. Ɛn jɛn ɛ kulɛ ku di̱r kɔn kua te jiäär ɛ la̱r kɛn ku jek ran jɛ. Bu ran wun ɛ future dɛ wu ŋa̱diɛn ɛn jɛn future ɛn tɛth thi̱n ɛ thilɛ future mä dɔ̱ŋ. Gui̱cɛ lär nä enjoyment kuëër ran ɛ ni̱n kɛ tin ci duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ car wun nɛ kä gaat kä bi wä tëëdi kä nɛy tin kɔŋ. Ɛnɛ ca car kɛn nɔ. Mɔ riet ɛ luɔr kɛ ɛ gat kui̱ ruac. Riet in dɔ̱ŋ ɛ lar mɛ lar kɛ ɛ gua̱ndan in te USA bɛ ŋa̱c mi wɛy gui̱ny video mɛnɛ. Cɛ ŋä jiök wurɛ in jiök gatdä kɔn guurikun. Ɛn ɛ tekɛ disunity mä di̱t ɛ cɛ wee takɔ yɛn mä di̱t thi̱n. Cɛ wee ko̱o̱ŋ gaat yɛn ca yɛ pi̱th kä ɣöö nɛ ɛ clan ɛ thuk duëlä, ɛ thuk duëlä. Cɛ wee bi raan wee ba pekɛ, bi raan wee ba pekɛ. Cɛ wee ya pi̱th yɛn. Cɛ wee kä ruac mä jiɛ ɛnɛ ko ɛn clan dan ɛ Nuäär, ɛ Nuäär tribe. Ɛnɛ bɛ yu bi tek mi cɔal ɛ sub clan, ɛn sub clan mɔ ni jɛn bi wee ba pekɛ ɛnɛ ɛ ŋän ran ŋa kä cie ŋu, kä cie ŋu. Cɛ wee nɔnɔ cɛ wee thuɔ̱k mɔ. Gaat kä di kuëë lat cɛ wee derɛ ɛ päl. Cɛ wee kɔn ca ɛ pi̱th thuk duëli, thuk duëli kan cɛ wee cia bi dee bi ruac kɛ wee thuk duëli in te di mɛ. Cɛ wee derɛ ruac in yɛn wee ɛ yɛn Nuɔri. Ɛnɛ derɛ riɛk dun ɛmɛ mɛ jiäk imɛ. Derɛ jiäk kɛɛl cɛ wee kɔn jɛn ba thuk duëli la nakɔ. Bi thuk duëli bi biɛt bi wee ca te thi̱n. Ɛn ɔ leŋ wä mɛ la na̱k kɛ thuk duël bi thuk duël wee ca te thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö di ɛn jɛn wä ya kɔn pi̱th ɛ ɣöö thuk duël kɛ bi thuk duël ɔ lɛ jiɛn bi thuk duël ɔ dɔŋ ɔ bɛl ɔ dua̱c mac. Ɛn täämɛ guɛy nɔ daan ɛ ɣöö nɛnɛ thimɛ cual ɛ kɔn cieŋ ŋu, ɛ kɔn cieŋ ŋu. Te ram mi dee ram mi dua̱c mac. Ɛnɛ min kulɛ te kä Rwanda te di mɛ ɛn jɛn wä Rwanda te di mɛ te mi tuɔɔk thi̱n ɛ ŋa mi dee wä nään ɛ ŋa. Cɛ thi do̱r ɛn te cual diɛn kɛ Rwandese bäth thi do̱r mi dɔŋ ca kä mar ci la ni Rwandese. Mi ca yɛ liŋ kɛ yɛ ji̱n ŋa duth ba inä. Ca cuth thil kɛ duŋ kɔn cieŋu, kɔn cieŋu ca woc kä kɛ. Cual nɔ diɛn do̱r kɛl bäth. Ti kä Rwanda ɛn ti di. Ɛnɔ cä jɛ ruacnikiɛn wun ti di ti kɛ ruacni ti gɔw ku mëë lar kɛ kɛn lar kɛ nɛn the same kua ku ɛn gar kui̱ ruac kɛn ɛn jɛn wurɛ di ti America mëë lar kɛ kɛn. Ɛn jɛn wuni future ɛn dundun. Kä ɣöö tek mɛ bia ɛ gɛr ɛ yɛn ɣöö bi tekdun gɔaa tɛ te rädun. Kuël wee la̱tdɛ bum yɛn derɛ ben kɛ cär kɔŋ ca̱r ni cär kɛ gua̱ndɔɔŋni kɛ gua̱ni kɔn. Kɛ kua la̱t ni kua la̱tdɛ kɛn ca̱r ni cär kɛ kɛn gua̱ni kɔn. Ciɛ ca̱r te gɔw. Denɛ lɛ ben kɛ cär dee kɔŋ mi tɛ te la̱t kɛ kɛn mi tɛ ram dieen mɛ yan guic cär mɛ ni lär mɔ mi dee da̱a̱n kɔn piny. Kɛ mi lärä mi gɔaa ni ɛn kɛ jɛ cɛ gɔaa kɛ gaatkɛ. Kɛ jɛ gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni kɔŋ. Ma cɛ wee cia dee support ɛnɔ. Kɛ cia dee wä thi̱n cɛ wee ɛn jɛn ruacdɛ ɛnɔ. Ɛn jɛn mi yɛ wee luɔt kɛ kua̱kɛ lɛ mar. Ɛn ruacdiɛn ɛn jɛn kɛɛl ɔ. Ci wur kɛɛl. Cɛ yua̱r tɛ kä Juba ni̱n da̱ŋ rɛw te yuwa ci lɔcdɛ yɛ jiath yɛ wee gaari nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac mɛ wa ba la̱r ɛn ɛmɛ kɛ ɣɔk ni jɔɔc kɛn diaal yɛ wee gaari. Nyuakɛ dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri nɛ ɛnɛ yɛ wee gaari nuɔ̱ɔ̱ri nɛ kueckɛ kɛn nɛ kua nɛn Riek Machar. Cɛ wee nɛ Riek Machar nɛ naŋ kɛ jɛ luɔ. Cɛ wee Riek Machar ciɛ cɛ go̱o̱r puɔ̱nydɛ. Cɛ wee Riek Machar täätdɛ mi yɛ wee päl jɛ kuɔr yɛ wee yɛ dee mi ga̱a̱c. Yɛ wee dee rɔ woc dee wä tɔ̱ɔ̱c ni gua̱a̱m dɔ̱ŋ dee mi thi̱n. Thil riɛk mi dee mi jek cɛ wee dee pal nunun cɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ wee nɔ la̱r kɛ Riek Machar kɛnɛ gaat gɔn ti Juba ti wuni ɛ ga̱a̱cdun yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ wee mi yay guiny gɔaa cɛ wee mi tɛɛr ram mi ci liŋ näŋ gɔaa kiɛ mi ci nɛn kiɛ mi ci car näŋ gɔaa. Cɛ wee yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ga̱a̱c ɛnɔ. Cɛ wee ɛ ga̱a̱c mɔ canɛ lät ɛ bum mi tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ca ɛ wee dee bee kɛ raar mɔ canɛ wuur thi̱n ɔ. Ɛ wuni nhɔaani wä bia ga̱a̱c jɛn di lɔc ɛ jiath mɛ yɔn kɛ ci lɔc ɛ jiath ɛ ŋɛ̈ny ɛ thuɔ̱k. Ɛ lat ni wä ɣɔk mi jek kɛ ram kɛɛl mi duŋ thil wä ca wee ɛ pek ɛ pek ɔ ɛ tɛ pek ɛ bi yaŋ jɛ cɛ wee ŋän dee kɛ jek kɛn diaal ɛni cɛ wee dee duɔ̱ɔ̱r jɛ mi tɛ mi ti jɔ̱ɔ̱r ni ci lɔc ɛ jiath. Ɛnɛ mi nɔŋ kɛ yɛn ruaacni ti ɛn jɛn wä ni nɛ. Wuni car nɛ cu ja bi car ni ɣöö ɛŋu bä cam in te di. Nɛ carɛ tek i̱ ruɔ̱ni yɛ ŋän te di. Tek dä yän ɛ kualɛ lät ɛ bumɛ nɛ ŋän bä rɔɔdɛ jiɛ ci gua̱ri kä dɔŋ dɔɔr. Gua̱ndɔɔŋni kɔ i̱ dɔŋ dɔɔr. Kar bi nɛ bi dɔŋ dɔɔr ɛ nyɔk kɛ bi nɛ tek kä täämɛ jiɛ ma ci nɛ go̱o̱r gan nɛ ni ɛn kɛn mɛ bi tek mi gua̱ dee bä jiɛ kɛn ɔ. Ɛn tek mi gɔaa bi nɛ yɛ tuuk ba kul bi jiɛ ba kul dap ni gat ku thi̱n. Jɛn go̱n ɛ jɛn ɔ ɛŋu den gat ku ka̱n ɛ dap. Kiɛ gat tɔ ya dap tɔ ba kä bi jiɛ ɛn tek ba ciɛ de ba wä jiɛ gat kɔ te ba kul te bi ba cuuc ba dɔŋ dɔɔr. Ba kul wä wun ɛ wäk ɛmɔ ba wä wun gat kɔ. Hey. Ci cɛ dee mi lät, cɛ dee mi lät ɛn jɛn wu ba jɛ dhɔŋ nɛ nɛn ɛn tek gɔaa ci gua̱n ni kɔ ci kän ɛn tek mi gɔaa mi ca jɛ kɛn ɛn kɛn ɛ dɔŋ dɔɔrɔ ɛn kɛn ɛ kɔak kɛ nak kɛn kɔak kɛ ji̱ ciëndiɛn ɔ. Kä kɔn i̱ ci nɛ go̱o̱r ɛn nɔnɔ. Ci nɛ go̱o̱r mi tɛ diet mi lät mi jiɛ. Ey diet bi lan ji̱n ɔ banɛ diet la̱r kacdɛ. Mi tɛ diet mi go̱o̱r bi nuɔ̱ɔ̱ri kɔa män lät mɔ män interest dee ruadɛ. Kä ji̱ ram mi dɔŋ ji̱n mi ji̱n dup adä mi guuri ram mi guuri jɛ kɛ ɣöö bi mi̱th. Ji̱n thim mi ŋäci mi ji̱n i̱ yi gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r wu luaar mi ji̱n i̱ ti kɛ ŋi̱th ɛn ŋi̱th wu luaar ɛn ŋi̱th wu mi tɛk kɛ ji̱du. Dee cɔl wi̱cu ca̱ru tɛ ji̱du. Kɛ ɣöö ca̱r ni ɣöö bä mi̱th mi wa̱a̱ guɔ̱ɔ̱r ɛn jɛn ɣöö bä mi̱th. Kɛ bä mɔ lär mɔ bä support ɛn jɛn ɣöö bɛ ŋä moc ji̱n i̱ bä cam cɛ party walɛ. Ci guur kɛ ɣöö nɛnɛ tiakɛ goals mi go̱r bia achieve kɛ ɣöö ŋän mi la latdä ŋän ja̱ ŋa̱c kɛ mi tɛ̈r kɛ kɛn kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ ɣöö ba kɛ kuɔmä ji̱ nup. Tɛ̈r kɛ ɣöö ba mun nuɔ̱ɔ̱ri ba mac. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö tɛ̈r ŋu kɛn ci raan tɛ̈r ɣöö ba ŋä moc position ɛn walɛ ba ŋä moc yio̱w ti nɛ. Mi tɛth thuɔ̱ɔ̱m lat i̱ bi biɛt. Ciɛ jɛn yɛn tääm mi yaŋ kɔ yɛn ruac la ruac yɛn nuɔ̱ɔ̱r dee biɛt. Ɛn nɔ leŋ wun nɔ ci ca̱rä kɛ wä ji̱dä. Ɛn thuɔ̱ɔ̱dä bi li̱w cɛ wä ji̱dä. Leŋ wun nɔ. Ɛn jɛn tek in go̱o̱r nɛn ɔ.